leh nyi leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˉ k'awꞈ peu chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ. Happy Christmas mehˍ. Ngaˬ hui Christmas ve leh meuˇ teˇ shiˉ liꞈ hkawˇ g'a k'a tuˬ ve awˬ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh bon chiˇ mvuh shaˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ k'aꞈ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon shiˉ leh ngaˬ hui Awˬ pa miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te yaꞈ te hpiˇ venˇbaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hpehˇ k'ai laˇ sheˍ. Chi teˇ shiˉ htawˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo gaˬ la leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon lawˬ bon hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ nawˬ na yuˬ laˇ sheˍ. K'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ hkawˇ shaˉ teˇ hkawˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'o awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ leh lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn tuˬ ve teˇ pfuhˍ Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawehˉ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh veuˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve bon g'a tuˬ, G'uiˬsha yawˇ Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ ve, December Christmas awˬ yanˇ chi hk'aw, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ yaˇ laˇ. Behˍlehˍhehnˍ ve luˬ hkawˇ ehˉ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ zuhꞈ mehˍ jaˇ teˇ yanˇ, yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw laˇ ve, ngaˬ hui bon yawˇ g'a tuˬ hkanˍ jaˇ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw laˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'oˆ co co taiˍ taiˍ, kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve bon g'a tuˬ, G'uiˬsha yawˇ Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ ve, December Christmas awˬ yanˇ chi hk'aw, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ yaˇ laˇ. Behˍlehˍhehnˍ ve luˬ hkawˇ ehˉ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ zuhꞈ mehˍ jaˇ teˇ yanˇ, yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw laˇ ve, ngaˬ hui bon yawˇ g'a tuˬ hkanˍ jaˇ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw laˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'oˆ co co taiˍ taiˍ, kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw laˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'oˆ co co taiˍ taiˍ, kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaˆ jaˇ kuˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw maˇ chiˇ mvuh leh maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te taˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ dawˇ nawˇ, yawˇ te taˇ laˇ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e te g'a tuꞈ hkanˍ taˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ caˇ leh k'awꞈ chiˇ mvuh k'ai piˇ-a le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui nyiˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ htaꞈ ma na maˇ bvuhˆ ve liꞈ hkawˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh k'a chiˇ mvuh gaˇ le. Shehˍ k'awꞈ hkui htaˇ Christmas ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a muiˬ leh chiˇ mvuh. Na leh maˇ bvuhˆ, chiˇ mvuh leh maˇ bvuhˆ. Teˇ geh shiˍ daꞈ teꞈ toˉ ve, kaˆ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, ha lehˬ maˇ bvuhˆ awˬ chawˇ awˬ paˇ geh. Laꞈ sheh caˇ ve laꞈ shaw piˇ daꞈ nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, bon htaꞈ dawˇ nawˇ taˇ pui luˬ pui piˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ dawˇ sha ve piˇ piˇ. Merry Christmas, Happy Christmas teˇ geh laˬ laˬ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Chiˇ mvuh loˬ Merry Christmas, ha lehˬ ha lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ la peuˬ. Shehˍ hk'aw hkuiˉ htaˇ Christmas ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a muiˬ leh chiˇ mvuh. Naˍ leh maˇ bvuhˬ, chiˇ mvuh leh maˇ bvuhˬ. Teˇ geh shiˍ daꞈ te toˇ ve, kaꞈ caˇ ve htawˇ kaꞈ, ha lehˬ maˇ bvuhˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ geh. Laꞈ sheh caˇ leh laˇ shaw piˇ daꞈ nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, bon htaꞈ dawˇ nawˇ taˇ pui luˬ pui piˇ. G'uiˬsha piˇ laˬ ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ dawˇ sha ve nyi piˇ. Merry Christmas, Happy Christmas, teˇ geh laˬ laˬ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Chiˇ mvuh loˬ Merry Christmas, ha lehˬ ha lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ la peuˬ. Merry Christmas, Happy Christmas, teˇ geh laˬ laˬ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Chiˇ mvuh loˬ Merry Christmas, ha lehˬ ha lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ la peuˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ la peuˬ. Chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˍ ပျော်ပါစေ Christmas ma k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a gaˇ le. Ngaˬ hui Christmas awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le dawˇ sha piˇ, teˇ g'aˇ le le gawˬ lehˬ piˇ, ngaˬ hui gawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi gaˬ peuˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ piˇ-a veuˬ le. Christmas မှာ ပျော်ပါစေ။ စိတ်ချမ်းမြေ့ကြပါစေ။ အေးစက်လွန်းတဲ့ ဆောင်းရာသီ ခင်မွေးနေ့ ရောက်ခဲ့ပြီ။ နားထဲမှာ ချိုမိန်တဲ့ Christmas ချစ်သံလေး ကြားမိသူတိုင်း ရှုပ်ထွေးစိတ်တွေ ပြေပျောက်သွားစေမယ်။ ပျော်ပါစေ ဒီ Christmas မှာ အားလုံးပျော်ပါစေ။ ပျော်ပါစေ ဒီဆောင်းညမှာ ငြိမ်းချမ်းနိုင်ပါစေ။ မိုင်မောင်ကမ္ဘာကြီးထဲ မေတ္တာရဲ့လင်းနဲ့ သခင်ရဲ့ချစ်နဲ့ လူတိုင်းပျော်ပါစေ။ သောကပူပင်စရာတွေ ဒီချိန်ကင်းဝေးကြပါစေ။ သခင်အိပ်ရေးထဲ နားခိုကာ နွေးထွေးဆောင်းညလေး ချစ်လက်ဆောင် သူပိုင်ပေး လောကသားတွေအတွက် အပြစ်ကြွေးတွေထဲ ကယ်နုတ်ဖို့အတွက် သခင်မွေးဖွားပြီလေ။ ပျော်ပါစေ ဒီ Christmas မှာ အားလုံးပျော်ပါစေ။ ပျော်ပါစေ ဒီဆောင်းညမှာ ငြိမ်းချမ်းနိုင်ပါစေ။ မိုင်မောင်ကမ္ဘာကြီးထဲ မေတ္တာရဲ့လင်းနဲ့ သခင်ရဲ့ချစ်နဲ့ လူတိုင်းပျော်ပါစေ။ ပျော်ပါစေ ပျော်ပါစေ ဒီ Christmas မှာ အားလုံးပျော်ပါစေ။ ပျော်ပါစေ ဒီဆောင်းညမှာ ငြိမ်းချမ်းနိုင်ပါစေ။ မိုင်မောင်ကမ္ဘာကြီးထဲ မေတ္တာရဲ့လင်းနဲ့ သခင်ရဲ့ချစ်နဲ့ လူတိုင်းပျော်ပါစေ။ သခင် ရဲ့ချစ်နဲ့ လူတိုင်းပျော်ပါစေ။ Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve siˉ mawˇ htawnˍ htaꞈ teˇ geh g'aw k'ai ve leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˇ co chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ cheuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw shu yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ paw sha hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve k'o teˇ geh co caˇ te yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ k'aw tuˬ ve maˇ loˍ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh k'awꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui dawˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ paw sha hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ te yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ iˉ yanˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ yanˇ. G'uiˬsha jaˇ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ ha-oˬ, g'awˬ daꞈ jaˇ ve htawˇ ngaˬ zuhꞈ muiˬ k'aꞈ maˇ g'a. Oˇ htaˇ ve awˬ chawˇ ehˉ teˇ hpaˍ hui geh k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, teˇ ceuˬ liꞈ hkawˇ k'a aˬ miˍ tuˬ ceh leh pyawˬ ve, dawˇ dawˇ jaˇ haꞈ ve awˬ chawˇ ehˉ hui-oˬ, vuiˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ g'a ve htawˇ, oˇ htaˇ ve Christmas awˬ yanˇ taˍ leuˬ meh, oˇ htaˇ ve nyi ma shiˍ ehˉ dawˇ sha piˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ ha lehˬ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ shu htaꞈ awˬ g'euˆ hk'e baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ shaˍ tiꞈ hpehꞈ yaˇ veuˬ. Dawˇ nawˇ jaˇ haꞈ ve awˬ chawˇ ehˉ hui-oˬ, vuiˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ g'a ve htawˇ, oˇ htaˇ ve Christmas awˬ yanˇ taˍ leuˬ meh, oˇ htaˇ ve nyi ma shiˍ ehˉ dawˇ sha piˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ ha lehˬ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ shu htaꞈ awˬ g'euˆ hk'e baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ shaˍ tiꞈ hpehꞈ yaˇ veuˬ. Shi tawˇ hkawˇ g'aw laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ, Ruˇtaˍraˆ, Caˍ gaˇ bon shiˉ, bon shehˉ moˍ, Maˍriˆ, Naˍlehˍ, Haꞈ shehˉ pawˆ, Yeˍraˍmiˆ, Pawˇ ve uˉ. Shi tawˇ hkawˇ Maˍriˆ lehˬ, yaˇ paˍ awˬ lawˉ teˇ g'aˇ paw la leh, pehˆ kuiˬ hti peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hkehˉ cawˇ yehˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ ehˉ 7. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ ehˉ 11. ရှိ မဿဲ အခန်းကြီး 6 အငယ် 33။ ဘုရားသခင်၏ နိုင်ငံတော်နှင့် ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားတို့ကို စွန့်စားကြလော့။ Awˬ liˇ taw teˇ chi hkawˇ teˇ ngaˬ hk'oˆ shaˍ nawˬ cawˬ piˇ nyi shaˉ htaꞈ nawˬ a te uˉ k'oˍ maˇ peuˬ shehˆ g'uiˬ sha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hk'e leh maˇ yaw k'o, awˬ suhˉ teˇ laꞈ kehˬ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ yaw dawˇ nawˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ pa htaꞈ yuˬ yaꞈ te hk'awꞈ chaw htaꞈ nawˬ a te pehꞈ suhˍ aˉ chaˇ paˍ nawˬ maˇ te hiˉ shu maˇ htaꞈ nawˬ maˇ k'awˇ k'awˇ shaˍ shaˉ hkiˉ nawˬ maˇ hk'aˬ teˇ chi suh mvuhˇ suh htaꞈ nawˬ a suhˉ la. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 28, kanˉ te leh maˇ pfuhˇ haw ve chaw peuˬ, ngaˬ geh laˇ-oˆ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'a yehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ na dawˇ bon laˇ. Liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ taw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ hk'awꞈ nawˉ paˉ lo cawˬ ve awˬ ha 12, Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve, Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui kehˬ laˇ peuˬ. Awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh, nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, nawˬ k'ai goˇ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu g'awˆ hpoˆ leh, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˬ keu leh aˬ miˍ toꞈ baˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ-oꞈ. Nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve pa taw, ngaˬ Awˬ pa awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh, nawˬ hui htawˇ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ pa ngaˬ htaꞈ haꞈ ve hk'e, ngaˬ htawˇ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. G'aw hk'aw daꞈ k'ai laˇ ve teˇ le htaꞈ bon jaˇ. Teˇ hkuiˉ taˇ tuˬ shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ shaw chehˇ htaˇ, suh loꞈ k'a ve saˍ laꞈ yaˇ daꞈ shiˉ. Hello. ချမ်းအေးတဲ့ ဒီဇင်ဘာလေးရေ၊ မြူနှင်းကြားမှာ ရောင်ရမ်းမိတ်ဆွေသူငယ်ချင်းရေ၊ ဝိညာဉ်စိတ်ခန္ဓာ ချမ်းမြေ့ပါစေ၊ နှုတ်ဆက်လိုက်ပါတယ်။ ချမ်းအေးတဲ့ မင်္ဂလာရှိသောချိန်၊ မိသားစုအတွက် သတင်းကောင်းလေး ယူဆောင်ခဲ့တယ်။ ထာဝရအသက် နောင်တမလွန်ရေးအတွက် ကယ်တင်ရှင်မွေးလာ။ ခရစ်စမတ်ရဲ့ အဓိပ္ပာယ်ကို ပြောပြမယ်။ ဒီအခါ သေခြင်းထာဝရငရဲသို့ သက်သေတွေ့မှ သိသောကြောင့် သွေးမသွန်လျှင် ပြစ်မလွတ်နိုင်ဘူး။ လောကသားဖြစ်အတွက် သွေးသွန်းသေခံခဲ့ပြီး သုံးရက်မြောက်နေ့မှာ ရှင်ပြန်ထမြောက်ခဲ့ပြီ။ နှုတ်နဲ့ဝန်ခံ နှလုံးသားနဲ့ ယုံကြည်ခေါ်ဖိတ်ရင် ထာဝရအသက်ရမည်။ ချမ်းအေးတဲ့ ဒီဇင်ဘာလေးရေ၊ မြူနှင်းကြားမှာ ရောင်ရမ်းမိတ်ဆွေသူငယ်ချင်းရေ၊ ဝိညာဉ်စိတ်ခန္ဓာ ချမ်းမြေ့ပါစေ၊ နှုတ်ဆက်လိုက်ပါတယ်။ ချမ်းအေးတဲ့ မင်္ဂလာရှိသောချိန်၊ မိသားစုအတွက် သတင်းကောင်းလေး ယူဆောင်ခဲ့တယ်။ ထာဝရအသက် နောင်တမလွန်ရေးအတွက် ကယ်တင်ရှင်မွေးလာ။ ခရစ်စမတ်ရဲ့ အဓိပ္ပာယ်ကို ပြောပြမယ်။ ဒီအခါ သေခြင်းထာဝရငရဲသို့ သက်သေတွေ့မှ သိသောကြောင့် သွေးမသွန်လျှင် ပြစ်မလွတ်နိုင်ဘူး။ လောကသားဖြစ်အတွက် သွေးသွန်းသေခံခဲ့ပြီး သုံးရက်မြောက်နေ့မှာ ရှင်ပြန်ထမြောက်ခဲ့ပြီ။ nawˬ nehˬ g'uˇ hkanˍ lo na nehˬ yonˍ ciˇ hkawˇ hpeꞈ yehˬ ထာဝရတရား miˬ